Pogranicze jest cieniem rzuconym przez granicę na najbliższe sąsiedztwo. Powstaje w ten sposób strefa chroniąca zróżnicowanie życiodajne. Inaczej niż strefa pasa przygranicznego, pusta, strzeżona i wroga. Pogranicze nie zaciera granicy, lecz rozszerza jej przestrzeń. Oswaja zamieszkiwanie i przenikanie w jej strefie. Pogranicze jest agorą. Tutaj ten, kto nie jest w dialogu z innym, wegetuje na peryferiach. Na pograniczu człowiek żyje w cieniu innego. Żyje, bo z nim się zmaga. Z nim rozmawia i z niego czerpie, choćby kradnąc. Zdobywa tożsamość, wydobywając się z cienia. Wydobywa się z cienia, zdobywając tożsamość. Tylko w zmaganiu, w tym nieprzerwanym splocie z innym, staje się osobny, własny, sama odrębna tradycja, przynależność religijna czy narodowa. Do tego nie wystarcza. Dopiero gdy wchodzi w zwarcie, w przestrzeń przenikania, kiedy napotyka odmienność, staje się tożsamością. Tu, na pograniczu. Pogranicze nie jest ziemią obiecaną dla szukających spokoju, ukojenia i miłości bliźniego. Organicznym pozostaje dla niego napięcie i polemika. Tak jak drżenie ziemi, grożące kataklizmem, przynależy do porządku rzeczy na obszarach tektonicznych i tak jak woda destylowana nie jest zdrowa dla organizmu człowieka, tak wszelkie próby wyjałowienia różnic zatruwają tylko organiczną tkankę pogranicza.